Татьяна Кирилловна Майнагашева Ағбан пилтірі аймааның Хонығ станциязында 13-ҷі чылы чуртап парир. Ол Вагонмаш тоғыс пірігізінде істеніп, анаң ох тынағға парыбысхан. Че городтағы квартирада истенмин чирдегі туразар кӧзібіскен. Позының чазы сағызын толдырған. Иди кӱлӱк кізі 40 сотка чирде огород тастамаан ӧскіріп айғасхан. Аның теплицазында паза тартылған чирінде ниме ле ӧспинче. Салаттарның, укроптың, кинза паза редисканың тузы ирте парған тіп сағыссырапча. Оларны наачылап, ӱҷектегі чирде одыртарға маңзырапча. Прай ниме мында ӧсче. Помидор, баклажан, перец, чахайахтар аймах-аймах. Ух ти, тігі ниме, ухсум кӧзінең, тігі свекла ниме кӧзінең прай одыртып салдым. Прай нименің позының тузы. Баклажан, перец ниме ирте одыртчам. А помидор, мысалы, урайарах, а пасхазын ещё суун сарсында одырт салып одырчам. Кӧместең салып одырчабыс. Татьяна Кирилловнаның хазығы пик полғанда, кабачок, помидор паза ӱкӱрсе ӱреннерін чіп, оларны ирте часхыда ӧскіріп алып садыпчаң. Амды посха ла чидер иде одыртып, халғаннарын хонҷыхтарына паза таныстарына пирібісче. Сах идӧк алты аймах капустаның рассадазын ӱлепскен. Ӱс аймах сорттығ перецті тамырландырып алған. Мының пасха тӧрт аймах георгин, ӱс аймах бархатцы чахайахтарын ӧскірче, хризантемаларны, астраларны паза петунияларны соохтаң арачылап алғанына тың ӧрінче. Анзы тишкелер, олар анда ӧсчелер. А минің тігі саринда анда чиит сад итчем. Анда ағазахтар ӧслепчелер, ам чииттер. Ӱзінҷі, пӱӱл тӧртінҷі ле чылы ол сад итчем, садыма. А палисадникте чахайахтар одыртчам. Огород саңай тігі чир ас-тамағын салчам. Хара кічігдең сығара огородта ла айғасып ӧскебіс. Семья улуғ полған, прай огородтаң, чирдең азыранчабыс. Вот идӧк, идӧк кирек парча. Полысчаң кізілер пар, палаларым кил полыс пирчелер. Анаң тігі пірее тустарда кізілер нанимать полып алчам, тоғындырып алчам кӧмес. Чиит ағастардаңар чоох парғанда, Татьяна Кирилловна ранеткаларға яблокаларны тамырландырып алған. Анзына ол ағаларынаң ӱгренген полтыр. Итсе дее кізі аны ӱнетін ӱгретпеен. Кічігде улуғлары ӧзімнернең хайди айғасчатханнарын кӧріп, сағызында хайраллап халған. Тызы чох ӧскелері мӱӱстерінең ізікті азып, садтағы ағастарының хастырыхтарын прай кимірібіскенде, оларны кискілебізіп, ӧзеннеріне яблокалар сух салған. Пызых улуғ кізіде тӧкпестер дее тіріл парчаттырлар. Улуғ ӱҷегінің чарымында ээзі кізі суланың от ӧскірче. Кӱскіде оларны саап алып, кроликтернең ӧскелерні азырапча. Тамағы таңахтарға парыбысча, сағам аның иртіре симір парған кроликтері часхыда тӧл пирбеенде, ниик азыраларға хатығлат салғаннар. Хайди кӧрчебіс, тынағдағы ууҷаның хониинда прай нименің сині пар полтыр. Че оларны кӧдіріп алар ӱчӱн кӧп кӱс саларға килісче. Татьяна Кирилловна пу кӱннерде 70 чазын толдыр салған полза даа, хайынарға ам даа сыданча. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.